Jadi pada bulan April lalu, di Beijing dan beberapa wilayah Tiongkok Utara dilanda angin kencang selama akhir pekan. Angin kencang ini adalah yang terkuat dalam lebih dari 50 tahun yang disebabkan oleh sistem pusaran dingin di atas Mongolia. Maka dari itu, akhirnya pemerintah di sana mengeluarkan peringatan yang langka, yaitu menghimbau orang-orang untuk tetap berada di dalam ruangan, terutama untuk seseorang yang beratnya di bawah 50 kg, karena dapat dengan mudah tertiup angin. Angin kencang ini mencapai kecepatan hingga 93 mil per jam atau 150 km per jam, dengan hembusan mencapai level 11 hingga 13 pada 17 level skala angin di Tiongkok. Menurut Badan Meteorologi Tiongkok, angin level 11 menyebabkan kerusakan serius, sedangkan level 12 berarti kehancuran ekstrim.